Governu Xina sei harii ospitál militár ba F-FDTL. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, ospitál militár ne'e tuir planu atu harii iha Metinaro, atu nune'e bele fó asisténsia saúde ba membru F-FDTL. Planu iha ona, maibé Xina maka fó apoiu. Xina ko'alia ona kleur ona 2020, ami, ha'u ko'alia ho embaixadór, adidu sira, sira prontu atu harii ospitál militár ba ita. I agora buka fatin. Ami hatudu lahan ne'e nia lakohi. Sira lakohi tanba dehan ne'ebá ne'e obra portugés sira-ne'e, ami labele hatutan, mas ami hakarak halo foun. Entaun ne'e maka ha'u hatudu fali Metinaro, hanesan ospitál militár ne'ebé ke la'ós ba militár de'it. Ba veteranus, ba polísia, ba sira ne'ebé ke la iha kbiit, ba ospitál seluk-seluk ne'e, ida-ne'e maka ami-nia planu. Antes ne'e, Xina apoia ona Timor-Leste harii edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru iha Praia dos Coqueiros, no Palásiu Prezidente Repúblika, no kuartél F-FDTL iha Fatuhada. Aleinde ne'e, harii mós uma 100 ba F-FDTL iha Metinaro, ne'ebé inaugura iha tinan 2011. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.